So, zwo Rennen hammer noch. Oder besser gesagt vier neie. Und zwar fahre mer jetzt einmal da wieder in der Kiesgrube. Vier Runden. Ab geht's. Geh bloß weg. Oh, der anner düst uns davor. Zweite Runden. Und die Streck scheint kompliziert zu sein. Oh, da driftet mer weit aus. Schee genumme den Hugel. Jetzt hammer uns schon angekämpft. So weit is er gar nimmer weggert. Scheiß Zaun, geh weg. So, letzte Runden, jetzt muss was passieren. Hoffentlich macht er en Fehler. Nitro Boost hammer keinen. Ah, die Kurven, da verbrauchen mer furchtbar viel Zeit immer. Jetzt hammer en gleich. Wenn mer uns zusammenreißen. Oh, die letzte Kurven, die schaffen mer. Ja. Auf der Zielgeraden hammer noch erwischt. Also ganz knapp hammer en noch überholt. Ganz gut, erster Platz. 2500 Dollar. So, und jetzt kaufen mer uns den Superlader. Und vielleicht nochmal ein neues Chassis, weil das Auto doch recht schnell kaputt geht. So, dann hammer, nehmen mer die Waldstrecke. Vier Runden. Ab geht's. Guter Start von uns. Oh, jetzt müssen wir uns zusammenreißen. Wir haben ein paar PS mehr unter der Haube. Au. Zwei sind vor uns, dritter Platz sind wir aktuell. Aber die kriegen wir noch. Normal. So. Abmarsch, Alter. Einer noch. Und zwar wieder unser Dauerkonkurrent. Oh, da waren wir mitten im Gebüsch. Ah, er gibt nicht auf. So. Wo ist er? Jetzt hat's ihn erwischt. So, ab in die dritte Runde. Aber er kommt schon wieder näher. Er gibt nicht auf. Sehen du ich ihn noch nicht. Aber man sieht's unten am Radar. Aber jetzt ist er anscheinend wieder von der Strecke abgekommen. So, jetzt die vierte und letzte Runde. So, die Strecke ist schon fordernd, also die ist ja noch nicht ohne. Die hat ordentlich viel Kurven. Und lauter so tückische Ecken, wo man gern mal hängen bleibt. Und da haben wir jetzt die Zielgerade. So, erster Platz für uns. Und es gibt wieder 2500 Dollar.